Ra tiko saka tiko na turaga na peresitedi. Na liuliu saka tiko ni noda matanitu. Na vanua i Caumatalevu vua na turaga na Tui Macuata. Ra dabe saka tale tiko ga na marama na Roko Tui Dreketi. Ra rairai gasagasa saka toka na mataka edai. Mai vakatuributu saka tu kina na noda vanua. Ni sa tiko saka tiko na turaga na marama na lewe saka tiko ni nodatou bose levu vakaturaga. Ra tiko na turaga na minisita, na turaga na italatala. Da mai oka vata kece saka tiko ena siga lagilagi, ena siga edaidai. Mai tagi saka ga au na gadreva meu vakavinavinaka saka vakalevu ena veiqaravi vakavanua. Sa mai vakayacori oti saka toka me baleti keda na mai tiko ena siga nikua. Au sega saka tu niu vakarautaka mai e dua na vosa meu mai vosa yani kina vei kemuni. Ni da na qai bose saka tiko ena siga edaidai kei na siga na mataka, me da qai yaruca kina na veika kece me baleta saka tiko na itavi sa tu saka tu e matada me da na qarava. Sega saka ni itavi rawarawa. Ni da tu saka tu mai o ira era vakarorogo saka tu mai me baleta na vakatulewa dou nakitaka na turaga me baleta saka tiko na noda vanua. Levu saka tu na dredre eda sota kaya saka tiko. Ia na tatau saka ga i vei kemuna me da veitauri liga. Da yalovata, da lomana na noda vanua oqo o Viti, ka me vakaibalebale saka tiko na vosa ko e tiko saka tiko kina na iTaukei. O keda saka na itaukei ni vanua. Da taukei saka tiko ni qele, da taukei saka tiko ni qoliqoli. Na ka kece oqo me da vakamareqeta ni solia wale saka mai vei keda na Kalou me da mai maroroya saka tiko. Kena vosa saka tu beka vavalagi e custodian. O keda me da mai tiko me da raica me baleti ira saka tiko na noda kawa era na muri saka tiko mai. Kau nuitaka saka tiko ni na rua na siga sa da tiko saka oqo e matada me da na mai bose kina. Au nuitaka ni na vakaibalebale saka vei keda. Ni na vakaibalebale saka vei keda na siga rua eda mai tiko, eda bose ka saka kina me baleta tiko na noda vanua, ka dodonu me matata saka tiko vei keda. Vei kemuni saka na dui turaga ni gole saka tiko mai na veidalinau vakaturaga, ni vakaukauwa saka tiko. Ni tu vakaukauwa. Sa levu na matanicagi vovou sa liwa saka tiko mai na siga edaidai. Ia me da cakacaka vakaukauwa. Na gauna au a vakalotutaki saka kina meu taura noqu itutu vakavunivalu sa mai dara saka toka na siga edaidai. Na turaga qase levu qai tukuna saka vei au, Ratu, na bilo ni na gunuva oqori na bilo ni rarawa. Vakaibalebaletaka saka toka ya o koya ni noda bilo ni sa da gunuva sa tu vata saka tu na kena itavi. Bilo saka tiko kina ni rarawa. Sega ni bilo ni lai tedre wale saka toka ga mai cake. Sega. Tiko saka tiko na kena itavi. O ira saka na itavi e dodonu me da qarava, o ira saka na noda lewe ni vanua ka ra tiko saka tiko, ra vakanamata cake saka tiko yani me da raica me ra lomani, ra kauwaitaki ena veisiga taucoko. Ya saka ga na tatau mai Kubuna me baleta saka tiko na noda tiko saka tiko na siga edaidai. Ni vakaukauwa saka tiko. Sa dua saka na matanicagi vou sa liwa saka tiko na siga edaidai. Da veitauriligataka vata, da masu saka ga vakalevu vua na Kalou se bula saka tiko. Me na solia saka vei keda na yalomatua, solia saka vei keda na vuku, me rawa ni da vakatulewataka vinaka saka kina na veika kece me baleta saka tiko na noda vanua. Ena vica saka na vosa ya au sa vakavinavinaka saka kina vakalevu, ra tiko na marama Roko Tui Dreketi, ra tiko na turaga peresitedi, na turaga minisita, turaga ni talatala. Au sa marau saka kina vakalevu. Au sa na dolava saka tiko kina na noda bose siga rua sa tiko saka qo i matana. Ni mani tiko mai dua saka tiko na noqu itavi lekaleka, sa va saka toka ya na kena levu.